Tähtä tän Isko. Jee. Yes! Yes, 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 Black people are gonna steal your juice and you have to have gonna take it to black people. Victor, hætti! Æ, gæ, viltu hætta að syng... Nei, lát, viltu hætta að hafa þetta? Ég er að gera vídeo og ég fæ ég bara copyright fyrir þetta lag, sko, ok? Benni, er það þú eða? Ah. Er þú á streaminu eða? Já. Hann meina því ég er að streama það. Hvað er hana? Nei, ég er að streama. Ég veit. Ödu, ödu. Ójá, Emil. Guður Emil! Nei. Nei, Adam, getur þú kíkt á og sett á sér á voice-inu þínu? What the fuck an ass? Ekki slökka því? Já, ég veit að þú sért að horfa. Hver er að horfa? Ekki slökka því? Höfðu, Æ, ekki slökka því maður. Ok. Höfðu, Ben. Guður, erum við eitthvað feitir eða, Benni? Við erum að láta þetta að fa... Ég finnst því að... Hæðu. Eru þú látið þetta fara hvað? Nú, það var bara one shot. Hæri fokk, hann er... NEI! Fokkið. Ég held að ég verið einn eftir. Victor, Victor hætti að vera fucking lonely. Það er ég? Já, þú. Já, people. Ó, kurva, mat, steppi er heppin, sko. Nei, Benni, hættu, Benni, hættu að vera brjálaður. Ég sörðu það, Benni. Þetta er fámítið, Benni, og í maður. Hvað fók ég mest á drast, sko. Benni, þetta er rólegur. Það er greinilega vandi, Stefán. Nei, oi. Drast, sko. Oi, barast á. Hvað, já, okkur. Adam, þú ert svo feitt að feitna, sko. Það er allt á sig. Æ, þegar ég, gauð, Benni, þegar ég sá þetta, jú, hérna Gunnar Mayonnaise, þá sé ég held að þetta var einhver Gunnar alvöru. Einhver alvöru Gunnar. Þú veit að þetta Gunnars Mayonnaise. Ég veit ekki. Nei, guður, Emil, lát mig! Yeah! Stepp er að fucking seinna, sko. Nei! Þeir eru allir sem eru að vinna bara, þeir eru bara að svitna núna. Nei, ég er rennandi heitir, strákar. Nei. Allir hérna. Guður, við erum allir í sömu helvitis liftinni. Ó, er það? Guður, rólegur, Emil. Emil, shit, sko. Ok. Benni, ég þarf að tala eins og því. Nei, þetta er gæ... Gæ...
Benni, hvað er að þér? Nei! Okay, tveir rónar með vængi. Nei, okay, þú er svo sveik. Hvað er alltaf þegar bara að detta fyrir þinn dót niður bara eitthvað? Gauir, ekki, ekki, við verðum að reyna að dodsa allt. Æ, fokkin helviti. Nei! Adam, nei, hann fokking... Hvað heitir hann aftur? Benni, Benni, við erum vinir, við erum vinir. Hvor var annars? Já, við erum vinir. Nei, hann var... Hvernig vann Adam? Nei. Gauði, strókar, ég og Adam vorum farnir niður, sko. Já, gauði, það var svona grænt. Við báða og ég og hann að Benni beðum okkur niður svo komaði og við bara BOOM. Já, við erum bara zombie, sko. Gaur, ok, gaur, ekki strax, ekki strax. Gaur, Emil. Yeah! Það er fucking sveitir. Nei, þú leyfði mér að fara. Já, mér líka hvernig steppið bara fann að fá ekki vinna með að gera ekki rosku. Oh my god, ég braut örgla tónn á mér á með, jæja. Hey, ekkert blót hérna. Vá, fallegt útsýni stráka, nei, höfðu, ok, inn í herbergi. Tökum steppa. Nei, nei, stráka. Hann er náttið gerir svo bífluga. Æ, nei. Ég líka með hérna vængi. Þú ert algjör bífluga. Þú ert ógeðslega, þú ert ónóttig bífluga. Ég er rauður og gulur, svo er ég líka með vængi. Já, hvað ertu þá fugglega? Nei, hérna þetta ekki. Hætti að hlæja. Ingen. Æ, takk fyrir. Æ, úps. Ái. Bad people. Straga, hjálpa mér. Það er þetta safe. Fuck. Yes, I'm back. Nei. Yes! Yes! Við erum enda svona. Nei, ok, hættu. Ertu ekki að make a sense, fyrir hún? Fuck, það er ekkert þannig. Stjórnum við gróðum mikið bitch. Stefán er mikið bitch. Ég ætla bara, þegar við innmættum mér að ætla að fá í Fortnite. Nei! Ok, hver er sveittur núna? Ói. Hann nokkaði út sjálfan. Sí, nei. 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 What the fuck? Ó, ja, nei. Nei, what the fuck? Oh. Ah, what the fuck? Gud, þú getur ekki flogið. Nei.
Yes, I'm a champion, you know. I'm a champion, sko. Gaur, ég á bara að fá vinn, sko, ég alltaf. Gaur, Steffi. Nei. Já. Nei. Alltaf bara. Gaur, segir, á ég ekki, gaur. Stefán var einu sveitti þarna, sko. Já, úíma, það tók svona 10 mínútur eða eitthvað. Já, Adam, viltu ekki róa aðeins hérna? Viltu ekki róla þér? Oh shit. Ok. Can I get fucking, oh my. Ég hata þig. Það er eins og hann sé hreindýr. Það er eins og hann sé með svona bók í kjaftinum. Amma. Af hverju amma? Af hverju amma? Af hverju ekki afi? Af hverju afi? Nó, hvað með afi? Það er eins og hann Emil sé með. Ok, hefðu, já, gangbang við mig bara. Ég dó bara strax. Já, ég líka. Dó. Adam undir þessu. Benni er sveittir, sko. Benni er sveittar en allt. Nei. Hann er sveittar en svín. Hann er sveittar en svín. Gau, reyni að grípa þetta. Já, ég veit að grípa bollina. Já. Ég er að fróa mér. Ég var að fróa mér. Adam, hvernig var ég lifandi? Gaur, spennið sóst þetta eða? Þú veist að fróa þér? Já. Æ, fokk, ég fastur. Já, Gaur, ekki. Nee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 e
Nei, ég vil, nefnir, please, please. Ég í svolta því. Nei, nei, nei. Nei! Oh, the shit. Gur, það var, ég datt ekkert. Það var bara, ég gur. Ég datt bara niður, alveg niður. Gur, þetta ná að sveita hann af. Þetta er svi... Jú, þú er svo fokk sveittir, sko. Já, þú veist ekki hvað það gera, þú er bara svo fokk sveittir. Það er allt bara sveitt í þessum leik, strókur. Já. Ég veit það. Ég veit það líka. Já. Veistu ef hann horfa á mig? Nei, hvað var allt? Það er strókar, ég kemst ekki upp. Æ, sakar, ég... Æ, nei, ég var svona því! Æ, sjá, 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 Ó, prík!
the fuck? Þú veist að gæði meir en allt hana. Ég er að dansa. Nei, ég var ekki að dansa. Ég er að klári þetta bara. Steppi, þú segnar alltaf mikið að verða að dansa. Þetta sé ástæða okkur út með fann ég handa yfir keiklingum maður. Geir, now watch me wait. Nei, gerðu þetta aftur, ég var ekki frá. Nei, geir, ég gæti ekki sé þetta. Æ, þetta var rúmslega fyndið, fyrir þið. Þú maður fokkin lemja sig sjónum. Ég er að... Nei, ég er með kæk, nega. Bless. Oh my god. Það fljóð. Hæló? Nei. Nei, gangbang á Stefán, já. Nei. Gauð, ÆSKUTU! Nei, oh my god, ég þau... Gauð, strákan, ég þauti eitthvað bara. Emil, þú átt eng... Shalom Mediu, has request to follow you. Abba, nei, Bíflögg, hún er með... Hún er að leita hunangi, en hún er bara svo enghverfa, hún er ekki að ná því... Ég er lengi byrjar að svipna þetta. Ok, what the fuck var það Emil? Hvað er það Emil? Hörðu! Nei, Hæ, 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 Nei. Nei, það er ekki að þetta. Þessu flottir Steppi. Þú ert live, sko. Gauð, hvað er gauður minn að gera? Já, ok. Streamer, sko. Oh my god, hvað það fyndi? Fox! Oh my god. Má, hvað? Þú kemur. Hey, já, en svo heldur bara áfram. Þú lagar aldrei neitt. Mamma, má ég aldrei fara alltaf? Oh, damn. Oh. Mamma's pissed. Jó, ég veit alveg. Fyrirgjöðu. Nei, ég er ekki sem fyrirgjöðu mig. Ok, fyrirgjöðu, Stefán. Það sem þú ert að gera. Ekki bara segja ok. Sær fyrir gefðir Stefán. Jó. Það hún sagði að ég segja fyrirgefðu mig. Þá var því að finna einhvern annan til þess að segja fyrirgefðu. Mamma! Á já, það, já ok, já ok. Já, ég er að fatta núna, ég er að fatta. Ég skal hætta. Hahahaha.
Hversu oft heldur þú sér búin að segja sveittur? Mjög oft til að shit, sko. Við náðum alveg. Það er ólegur. Já. Nei, ná, jú, jú, ég var að tjóka, Guð, shit. Það er ekki. Þetta er hvað gott. Oh my god, hvað þetta heiti? Adam, ekki drepa hvern annan. Guð, Adam. Peekaboo. Peekaboo. Oh shit. Oh. Are you fucking dead? Keep on track. No, oh my god. No. Oh shit. Stop there. So hop on again. Ég gat það ekki, þá myndi ég fucking lendist, þá myndi þetta fara á mig, sko. Hvað, akkur er gaurinn minn að fara til hlíðar? Steppi, við passa að þig. Ha? Þú er skildið fucking framundan. Nei, ég Emil, hoppaði. Já, bro, þetta er að fucking feilu þessu. Ekki gera neitt. Guð, hoppum. Fara frá. Þetta er nú wipe out. Gangi sem þetta lag. Hvað var nátt? Hvernig fann? Hvernig gerir þetta? Kassa. Nei, what the fuck? Ok. Ég náði þessum challenge-inni. Rópinu. Hvað, að gera hvað? Long haul, eitthva. Já, ég fekk eitthvað, keep on tracking, bitch. Nei, þú. Guð, þetta er ógeðslega fyndið streamaðir. Fokk, sko. Hvað er með marga viewers? Ég með fokkin fáa. Ég bara nenni ekki að edita alltaf vídeoinn. Ég ætla alltaf að gera vídeoinn, en bara Hvað er að gerast? What the fuck? Hæði! Þetta var sveitt í helvíti, maður. Oh my life, strókar. Ó nei, þú sveittur. Benni er náttúrulega sveittastu, sko. Þið ekki að róa græns hverju sveittar því að hvað skýr? Heyrðist á streaminu mömmu þinn að skamma þig? Keila Kate. Nei, hún var ekki að skamma þig að mig. Hún var að segja mér að hann var hljótt. Þetta, sýttu! Hey! Já, Steffi þeir! Nei! Benni, þú erum svo mikið bífluga þarna, sko. Þetta er bífluga.
Hvað er að gera, snær? Ok. Nei, ég hætti. Ok, gangbangum Benna. Hey, þú liður þetta af, oi. Nei, Benni er að renna niður. Hæ, halló. Benni er náttúrulega sveittur, sko. Varstu ekki að segja að þú væri sveittastur? Ég er ekki sveittastur, sko. Benni eða Steppi. Þeir eru með ég þrjú, mjöl... sko. Já, svo, við erum ljóðum sveitir. Æsj! What the fuck? Þú, oh my god, sko, ég sverfa. Æ, bara, æsj! Ég dapaði niður. Geturðu lífað? Lolsi, geturðu lífað? Geir. Voruð ekkert erindi að vera hérna. Geturðu lífað? Nei. Hvað bara gengbýst, hvað er það sem ég verið hérna? Új. Já. Hann kostar. Nei, Steffi, þú ert einn lifandi, stættu bara á nýtt að fucking hjólum það. Sem blik. Það lagður lið jamming. Vindu hvað? Það er stengina. Já, það er mitt. Ég er sveittasti krakkinn á jörðu. Fokka Adam er sveittur maður. Já, shit, sko. Adam, þú voru að hætta því. Adam, þetta er alveg komið gott, sko. Gau, Adam, þú þarfst ekki að vera svona algjörn, en... Stefán, varstu að svitna smá inn eða? Já, hafði, hvaða svitapollur er þetta bara? Gau, Adam, ekki vera fó... Adam, fóvitið, ógeðið, fókin drastl, maður. Fókin greitir. Gau, nú veit ég hvað ég ætla að gera. Þú alltaf að taka með mér, bara í hverju einasta mappi. No joke, ég ætla alltaf að taka með mér. Jó, shit maður, þetta er skemmtilegt mapp. Nei. Þetta er uppbóðast með uppbóðast með uppbóðast. Það er ekki að segja og hata þér á hann. Nei, ekki lengur. Benni, hættu þér að sveittu. Hættu með þetta svitatal maður, shit sko. Gau, þú ert heima þarna í pollinum sko, þetta er sveiti pollinum. Þetta er, hættu að fara upp í sveit. Nei, sko. Gau, akkurat að lesa ekki verið ekki. Kurva. Nei, Benni, nei, hann er að horfa á deyja. Það er svo gaurinn sem er bók í kjaftinum á sér. Gaur samt,
Pappi, hæ? Þú þarft eiginlega bara hægan, sko. Þú þarft eiginlega bara hægt að vera með svona Eins og með bók í kjaftinu sinni, Stefán. Hann meina gleru. Hvað tengist á kjaftinum? Það er gangi. Hvar eru þið bara? Við vorum bara drifnum við strax. Stefán, kallinu sem þessu bók í kjaftinum. Já. Nei, heiði. Nei! Yes. Á hverju er ég að deyja? Svo deyf hann í Adam, please. Oh shit! Hörðu, já ok. Gatti minn er bara frískur sko. Frískir sko. Hörðu nei, oh fuck. Já. Fucking stellingun á gaurunum sko. Hvað er gangið? Nei! Oj man! Fokki sveikta helviti! Hvað er hann sveiktur? Oj sko, það er fokki sveikt að vera með eina stjórn. Og eina fjóra stjórnur. Æ. Það byrði sveikta barnið sko. Yes! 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 Hey, wow. Oh, Corona. Oh, no. Nei! Benni, hérna... Oh, no! Segðu bara gangið þér vel. Takk fyrir, og góða skemmtið. Okay. Hvað þið að gera annað? Sva? Oh, no! Ég er að höppa þessu helviti. Stundum ekki að Stefán fyrir einhver. Nei. Nei. Hóruðu á mig, Stef. Nei, fokk, hvernig náðu þessu? Nei, ég veit ekki, ég bara að skjóta gurnum með það. Nú. Þessi tónlist og svið. Ég get ekki að tala. Nei, þetta fók ég barna tvörka hennar sko. Sýttu. Oh my god, ég sé ekki, ég sé mig ekki. Næ. Ég sé þig. Oh my god. Steftu R einum. Steftu R einum. Nei. Ok. Gaurið minn sofnaði bara, what the fuck. Nei, titi! Ég hata þig, Benedikt, þú er svo sveittur, sko. Já, þetta var svo sveitt. Já, hún var bara að bíða eftir mér. Stefán, þú eyðilega fyrir þér, sko. Ég veit að ég er að djóka helvítið. Oh my god, ég með vestu gurn. Ég, höðu, hjálp, jói, höðu, nú mig. Gauð, Emil, ertu eitthvað fokkin sveittur það? Gauð, þetta er ógæslegt sko. Gauð, og svo sveitt. Hann er ófokkin sveittur sko. Það er fokkin fyndi. Svo dettur alltaf að lifta bara, hún bara dettur niður. Hún bara fjúmm.
fyrir að horfa á mig. Nei, neðu því. Fyrir að horfa á mig. Yeah. Hvað gerast þú? Yeah. Hver að horfa á mig? Það eru þau komið þrír að horfa á mig eða eitthvað. Meinar þú? Livestreamer. Horfa á mig fara. Horfa á benni. Gaurinn, horfa á kalli minn. Bara ekki, hæ. Hæ. Halló. Hey. Æ, sík, tóku. Við þurfum að taka benna, sko. Ó, náðu mér ekki, bitch. Stefán Kristjónsson er í beinni núna. Gangbist. Ha, skrifa ég gangbist? Já. Yes, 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 Þegi við alltaf á mér. Ég invite, please invite hit panda. Please in... Strökkur, það er eitthvað að byggja um að... eitthvað að vera með. Enni, ég hjálpa þér. Já, eitthvað hit panda, helvíti. Gurt, hvað heitir YouTube channel hans? Hit... Hit panda pandaman. Nei, ekki ég, samt. Új, sko, þetta er sveittir. Akkur það, annars... Þetta er sveitt, Ó, nei, ha, Emil, hvert er farinn? Emil! Æ, fokka þér. Nei. Emil! Nei. Nei, hver er ekki verið að gera þetta? Nei, hérna... Emil. Emil. Já. Þetta er alltaf að fara að repeatast ef þú ertu að horfa á þetta vídeo og heyrist í. Já, ég veit það. Ekki gera það. Ég vil eiga þetta klipp, sko. Ég ætla ekki að fara í bankan, sko. Nei, ok, róta maður bara. Hæðu, upp! Ertu eitthvað sveittur það? Hvað, viltu ekki fara í bankan það? Hæ? Oh my... Nei, ég var að gera orminn. Hit panda, are you English or Icelandic? Icelandic. Icelandic. Akkur skalla ég bara fokkin gólfið. Það er tvo. Anna gaurinn sem er að horfa og byrði um að join okkur. Mr. Emil, Gucci gang. Já, akkur okay. Akkur þetta með númeri remove, nei, þetta ekki þetta remove að þið bara. Nei. Ég er frekar Adam. Af hverju?
Ætti maður að fara í Fortnite? Já. Eða virkar. Það virkar. What the fuck? Hvað er að þessi? What the? Hvað er að pilsunni? Hvað er að pilsunni? Gaur, það er eitthvað að tippinu hana. What the fuck? Gaur, Benni er náttúrulega bara sveittastur. Já, já, alveg. Ó, svo sveittur, Adam. Adam, og svo sveittur. Hey guys, this is John. I play the champion. 5 minute pool on ICC. It's a rematch from the Steam. Oh, so sweetur, Adam. Let's play D4, Knight of 6, Knight of 3, and we'll play a colleague for E3. It was an intriguing game I had against Champ Buster the last time we played. Hvað stíður hún að bara gera? Gera, ég var að blitz chess hashtag 413 I'm Bartholomalababeman vs. GM Stefan Kristjánsson. Stefan! Ert þú bara í klámvídeóum núna? Já. Æ! Æði, æði, ísk! Ég er fastur með hausinn, ég er fastur hausinn minn, hjálp, takk. Yey, förum í lautaferð, yeeeeee. Ég er svo spenntur, ég er svo fallegur. Geir. Æ, þú ert svo sveittur. Ég er svo fallegur. Æ, fuck. Æ, þú hlýtur. Guður, hættu að láta repeata maður. Ekki repeata það. Já. What the? Fortnite. Æ, já. Æ, ég er svo sveittur. Þannig ég er alltaf sveittur. Hver, ég er að missa brókina, sko. Æ, ég verið að fara, næ, ég þarf að fara sturtu. Hvernig? Ég er farin í, hérna, ég er farin í, ég ætla að fara í Elsu. Já, ok, förum við allar í fórt.